عليكم. الوغ اليوم ان شاء الله غادي ندوزو نشوفو لا برودكسيون ديكري écrire la fiche technique d'un jeu. écrire la fiche technique d'un jeu. الوغ غنشوفو كيفاش كتكتب هاد لا فيش تكنيك ونتعرفوا شنو هو اولا لا فيش تكنيك. الوغ ان شاء الله نبداو جو بسامبل. fiche technique du jeu Colin Millard. D'accord. Nombre de joueurs 6. Le matériel, un bandeau ou un foulard. But du jeu, reconnaître quelqu'un au toucher du visage. Déroulement. 1. Le jeu commence lorsqu'un des joueurs est désigné chasseur. 2. C'est celui qui aura les yeux bandés. 3. Une fois non-voyant, il doit essayer d'attraper les joueurs qui gravitent autour de lui en les touchant. 4. Les joueurs peuvent bouger en parlant ou parler pour attirer l'attention du chasseur. Lorsqu'un joueur est touché, il ne doit plus bouger. 6. Le chasseur doit le reconnaître en tâtant son visage avec ses mains. 7. Si le chasseur se trompe, la partie continue et le joueur peut bouger. 8. Si le chasseur reconnaît le joueur, il lui passe le bandeau. Le joueur reconnu devient chasseur et une nouvelle partie commence. Alors, fiche technique du jeu ديال هاد لو جو كولا ميلا. nombre du jeu عدد اللاعبين. nombre du jeu هو عدد اللاعبين باش كيلعبوا هما 6 ديال الناس كيلعبوا ب6 ديال الناس. الماتيريال سا فو دير شنو كيخصهم لو ماتيريال ادوات ولا شنو اللي كيخصهم ان بوندو اولا ان فولار اولا شي زيف. but du jeu reconnaître quelqu'un au toucher du visage. le but du jeu ça veut dire الهدف ديال هاد اللعبه هو نتعرفوا على الشخص من اللمس من خلال اللمس ديال الوجه ديالو. alors le déroulement عندنا le déroulement. alors 1 numéro 1 le jeu commence lorsque des joueurs est désigné lorsqu'un des joueurs est désigné chasseur. اللعبه كتبدا فاش كنحددو ان شاسور ça veut dire بحال اللي قلنا القناص. هذاك اللي غنسدو ليه عينيه. 2 c'est celui qui aura les yeux bandés. هذاك هو اللي كنديروا ليه les yeux bandés ça veut dire كنديروا ليه داك لو بوندو على les yeux ديالو اولا داك لو فولار كنديروا ليه بحال الشكل ديال الغميضه. 3 une fois non voyant هذاك اللي ما كيشوفش il doit essayer d'attraper les joueurs qui gravitent autour de lui en les touchant. خصو يحاول يشد دوك لي جوور اللي كاينين معاه كيتبع الصوت ديالهم وهذا الشيء حتى يحاول يشدهم اولا يمسهم on lui autour de lui en les touchant. يمس شي واحد فيهم. 4 les joueurs peuvent bouger. les joueurs ça veut dire هذوك اللي كيلعبوا معاه اللاعبين يقدروا يتحركوا ou parler ou يتكلموا pour attirer l'attention du chasseur باش attirer l'attention ديال هذاك اللي سد عينيه داك لو chasseur اللي كنسموه لو chasseur. 5 lorsqu'un joueur est touché ملي كيمس واحد اللاعب il ne doit plus bouger. مثلا داك اللي مغمض عليه الا مس واحد اللاعب ولا قاسو في يدو ولا فشي حاجه في كتفو اولا سميتو هذاك اللي تمس ما كيتحركش il ne doit plus bouger. Alors 6 le chasseur ça veut dire celui qui bande les yeux doit le connaître خصو يتعرف عليه en tâtant son visage avec ses mains. وهو كيحاول كيدير يديه هكا فوق لو فيزاج ديالو كيحاول يمسو واش غيتعرف عليه من خلال اللمس وعينيه مسدودين. داكور فين درناها en tâtant son visage. alors 7 si le chasseur se trompe الى داك لو chasseur اخطأ ما تعرفش قال الشخص الخطأ la partie continue et le joueur peut bouger. ça veut dire الى داك الشاسور ما تعرفش على داك الشخص من خلال اللمس ديال الوجه ديالو الو كنكملوا اللعبه كتكمل كيكملوا اللاعب وهذاك اللاعب اللي كان توقف حتى هو كيبدا كيلعب معاهم كيبدا لو جو ديالو. 8 si le chasseur reconnaît le joueur الى داك لو chasseur تعرف على اللاعب il lui passe le bandeau. alors داك لو بوندو غيديروا داك اللاعب اللي تعرف عليه. alors le joueur reconnu devient le chasseur. هذاك اللاعب اللي يقدر يتعرف عليه هو اللي غيعود لو chasseur. et une nouvelle partie commence ou une nouvelle partie يعني لا بارتي الاخرى غادي تبدا. داكو
Alors, en deuxième, je découvre et je comprends. Je découvre et je comprends. Quelle est la rubrique, le texte dessus. Alors, خلينا le texte وحاولنا نشرحوه. D'accord, خلينا هذاك le texte وحاولنا نشرحوه. On a la deuxième question. On a la question numéro 2. On a quelles sont les rubriques utilisées? Quelles sont les rubriques utilisées? Alors, les rubriques, on va écrire les rubriques utilisées. Les rubriques utilisées sont qu'un dire de points. Alors, je n'ai les rubriques utilisées. Huma nombre de joueurs, le nombre de joueurs. 2 dans le matériel, le matériel. D'accord, on a le matériel, on a le but du jeu, et on a le déroulement, comment le jeu se déroule, comment déroule le jeu, كيفاش كدوز اللعبة. Alors هذه هي la réponse à la question numéro 2. Les rubriques, j'ai oublié la 1S. Les rubriques utilisées sont le nombre de joueurs, matériel, but du jeu et déroulement. D'accord. Alors d'abord, on dit deux ans. Je pose السؤال الثالث. Alors la question 3, شنو كتقول لنا؟ Comment sont les phrases? Alors on les phrases. Comment sont les phrases? Alors les phrases. Alors les phrases sont. Alors regardez comment ils sont les phrases. Alors les phrases sont numérotées. Alors numérotées. Alors les phrases sont numérotées. Très bien. Alors كيفاش? Alors les phrases ils sont numérotées. Regardez 1, 2, 3, 4, 5, 6. Et ça dépend le jeu. D'accord? On va passer pour la question numéro 4. Alors j'écris 4. La question numéro 4. Par quoi commence et se termine chaque phrase dans la rubrique du roulement? La rubrique du roulement هي هذه مراحل ديال اللعبة كيف ما كتشوفوا. هذه هي la rubrique du roulement. Alors قال لك les phrases commencent par quoi et se terminent par quoi. La question là, il est très facile. Alors il commence chaque phrase. Alors on peut écrire chaque phrase. Chaque phrase commence par une majuscule. Commence par une majuscule et se termine par un point. Très bien. Alors جاوبنا على je découvre et je comprends. غنمشيو je retiens. دائما كنحاولوا واخا يتعطانا غير التمرين فقط كنعاودوا ونحاولوا نعاودوا الدرس ونحاولوا نفهموه وناخذوا منه شي كلمات هكا نعقلوا عليهم باش يقدروا ينفعونا في الامتحان. الوغ عندنا جو روتيان pour écrire une fiche technique d'un jeu. باش نكتبوا واحد لا فيش تكنيك ديال لو جو on mentionne les rubriques suivantes. ضروري خاصنا نتطرقوا لهاد لي rubriques. عندنا لو نومبر دو جو. لو نومبر دو جو عدد اللاعبين. دائما خصني نحدد شحال عندي ديال اللاعبين. خصني نحدد لو نون دو جو. هذا الاسم ديال لو جو. لو نون دو جو كنحدد الاسم ديال اللعبه. عندي لو بوت دو جو الهدف ديال اللعبه. عندي لو نومبر دو جوور عدد اللاعبين. لو ديرولمون دو جو هذه كتجي هي الاخيره. وهنا عندي لو ماتيريال اوتيليزي اشنو كنستعمل. الوغ غنبدا من هنا. لو نون دو جو اسم اللعبه. العدد ديال اللاعبين. لو ماتيريال اللي كنستعمل والهدف ديال اللعبه. من بعد كيجي لو ديرولمون دو جو. الوغ غندوزو لا كيسيون. اللي عطاونا
j'écris, je produis. J'écris la fiche technique du jeu des osselets en m'aidant de la règle je retiens. Alors on dit je retiens. كيف ما قلنا عندنا 5 ديال هادو ديال لي غيبريك ما ننساش فيهم حتى شي وحده 5 غيبريك. غادي نمشيو دابا باش نكتبوا لا فيش تكنيك ديال لي جو دوسلي. لا فيش تكنيك ديال لي جو اوسلي. الوغ بسم الله غنحاولوا نبداو ان شاء الله. الوغ قلنا كيف ما لو نون دو نومبر. اول حاجه غادي نكتب هي فيش technique du jeu des osselets. D'accord, fiche technique du jeu des osselets. Alors غادي نمشي غنكتب لو نومبر كيف ما قلنا غادي نطبقوا القاعده اللي عندنا نومبر دو جوور. اول حاجه بداو بها نومبر دو جوور. الوغ حتى انا غنكتب nombre de joueurs. Le nombre de joueurs. Alors بالنسبه لو nombre de joueurs عندي هو 3 joueurs كيكونوا عندي 3 ديال اللاعبين 3 joueurs ou bien 2 نقدروا نلعبوا حتى بجوج. الوغ درناها دابا. الوغ غندوز لو ماتيريال. غنحاول نزرب شويه باش حيت لا فيديو شتا غتجي كبيره ما بغيتهاش. الوغ ماتيريال. لو ماتيريال غنشوفوا لو ماتيريال اشنو كيخصنا باش كنلعبوا. الوغ 5 اوسلي داكو كيكونوا عندي 4 ديال لو زيسلي روج وواحد في لو نوار. هذاك الواحد اللي في لو نوار كنسميوه لو بير في اللعبه. داكوغ تري بيان. الوغ غندوزو لو بيت دو جو. لو بيت الهدف من اللعبه. لو بيت دو جو. الوغ لو بيت دو جو. الوغ اشنو كندير اشنو الهدف ديال اللعبه. الوغ لونسي l'osselet. Alors lancer l'osselet rouge et placer un. Alors attendez. Un blanc كيكون يا اما بلون يا اما noir. Un blanc de l'autre côté. Alors de l'autre côté du mur. Puis نشدو هذوك لي روج. puis rattraper. هذا هو لو بيت ديال لو روج. هذاك لو روج. داكوغ هذا لو بيت دو جو. الوغ دابا غنمشيو للديرولمون. الوغ لو ديرولمون كيف ما كتشوفوا راه احترمنا. عطينا لو نون ديال لو جو فيش تكنيك دو جو دوسلي. دابا وصلنا لا روبريك نومبر دو جوور. عطينا لو ماتيريال اللي هي 3. عطينا بيت دو جو هي 4 و5 هي لو ديرولمون. الوغ 5 عندي ديرولمون. ça veut dire comment le jeu se déroule كيفاش كدوز اللعبه. ديرولمون لو ديرولمون. الوغ هنا غادي نبدا نحاول. الوغ ليسونسيال غنبدا من بعد وما كنساش نيميروتي. الوغ لو ديرولمون كندير نيميرو 1 ديرولمون. الوغ لي زوسلي سون سور لو سول. اول حاجه لي زوسلي كيكونوا في الارض. لي زوسلي سون سور لو سول. كنتمنى الكتابه تكون باينه واخا كنزرب. الوغ 3 pardon 2. Alors les osselets sont sur le sol. 2. Alors le joueur prend le père et le lance en l'air. 3. Alors 3. Avant de le rattraper, avant de le rattraper dans la main,
avant de le rattraper dans la main, il doit ramasser un des osselets, ramasser CER, un des osselets se trouvant par terre. Par terre. 4. Alors 4. S'il réussit, s'il réussit ياخدهم بديك الطريقة. Alors s'il réussit, il continue, ça veut dire le joueur, il continue à ramasser les osselets, un par un. De la même manière, بنفس الطريقة, de la même manière. 5. Alors 5. Chaque osselet ramassé est mis à côté. كل osselet جمعناه كنديروه بالجانب. Et mis de côté. 6. Alors, lorsque tous les osselets sont ramassés, chacun compte ses points. Et là, dernièrement, le gagnant, le gagnant est celui qui a le plus, qui en a. Alors celui qui en a le plus. Très bien. Alors هنايا كيف ما كتشوفوا راه احترمنا درنا لي روبريك كلهم اللي خاصيننا. on a numéroté في هاد لي فراز, on a numéroté وبدينا بلي ماجيسكيل, احترمنا كلشي, درنا لي ماجيسكيل ودرنا لي بوين. الوغ هنا كنقول لكم الى اللقاء, وكنتمنى لكم ان شاء الله التوفيق في السنه الدراسيه ديالكم.